Disciple making. Ziap kasi. Mi tuang thau dai engmei tei ha, church rui na ntawnlou the. Mi tuang dai engmei tuang thau tei ha, church rui na kathuk naina laalou mak khe. Mi tuang taanv ta khang suang, baihmei tuang taanv tei thukmei e twna tat mak khou rui, mi tuang dai liangloumei tuang taanv, ramnamei tuang kaganv khou ai guang dat mak sang, nangniw zat kakiu khou ziap kasiamh mak de. Ravguangc tuang latkaeng rui na, tat lana zat kaguayna khou rui na, aziap kasiamh o. Mi tuang role tei ha, sei church rui na tabui zaeng khang taanv bam ni. Taanv nimei tuang thau tei tabui zaeng khang ni taanv bam ni. Mei hei church rui twna sa pat pi ganv khou, pastor na rui na, deacons na rui na, missionary na rui na, evangelist na rui na taanv khang katiumei tuang latkaeng ram ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei every single member rui na witness sw khang, dinc khang twmei hei Ravguangc tuang command e twmei tei sa aniu thaylou khang the. Mi hei pastor nunc na ziap kasiamhmei tuang thau hei mapung phana thaylou ngam mak khou, thukna swna laalou ngam mak khou rui, suaina bammei aniu tuang society, aniu tuang church nunc tei disciple making khou, aniu guay hei Poubauhmei Jisu tuang gaychamv dinclou lana, swloumei maansei khat rui na, duiluplou lana, lwmna duiluplou tang kan e ti tha, aniu ziap kasiamhmei tuang taanv khou rui na luailou rap, represent ra, aniu tuang church nunc khou guang bammei members nunc hei, mapung phamei members ti sw mak, ziap akhat tuang lulung khou lungclou makna bam bammei, aniu guay sa ni, aniu tuang church nunc khou how bam e. Sei hei, mani taektw tu lana, Poubauhmei Ravguangc tuang taektw tu lana lungcna bammei, ravkai kuna bammei, tii nimei tuang dam tiina bammei, ai twmei pu kiu, ai twmei pui kiu, kachang kalingna Ravguangc ma khou, ai hei Khrista tuang ziap di the twmei hei sa ngam di cho? Nangniw hei bauna sa ngam di cho twmei kha. Khoumei thu aniu dawmei hei siu mai. Bam zay thau tu the, zay thau tu tuang ni. Mei tuang area khou thu kiu de the twna sa ngammei tuang sakti khat tu nai. Kalung na rui pat tuang ni, muang rui pat tuang ni tu than khe ki. Kaneimei tuang lat than khou thu, nang Jisu Khrista ta lwmlouna kaziap sw e ti tu tho. Nang hei meic baihmei tha Jisu ziap kasiamh bam di cho twmei, Jisu khang ziap kasiamh bam di cho twmei tuang lat than guang khou thu, aniu hei bau si mai e. Gaanv zu ta ai Poubauhmei Jisu ziap khang kasiamhlou ti cho twmei ti, kasing phu pat khang nai makmei, gaanv zu khou ai Christian swna guangmei khou hei gaychamv dinclou kan tha twmei hei kasing phu thau khang makmei, gaanv zu daeng khou dungc kai lana Jisu Khrista hei paap guangloumei pu e twna sa pat kan tha twmei ganv khou hei sa pat khang nai hak makmei, samna huayney lana kalumlouna phutloumei, rav kalumloumei, katiuloumei tuang taanv ta taanv e ki, Jisu Khrista ta lwmloumei pu daeng lam tat lana, Jisu khou lwmloumei tei thu nang nuh ni tu ram mak ge twmei salou lana, kata tilwmlou lana Jisu tuang ziap chap chamei kiu tiswlou khang taanc patna bammei tuang maansei kiu aniu sw tha twmei tuang area khou thu, mei tuang lat than khou aniu pai pat fail sw e. Kadaw samei tei galouna Jisu rui na tapat kamei tuang Bible bam. Kaniw hei kalam naina tapat tuang de. Kaniw tuang lam tei palou pu ganv khou, Jisu rui kaniw ta kaw e ti thu, Jisu rui kaziap swnuh khang kasaeng tiilou e ti thu, khou tei tabutmei phaan khang han rapmei hei angak e, pang hak e twna kadadak ninglou e kummei ki thu. Sei mi tuang Bible bammei bammei ba kei ki, aniu ni mi nunc ganv thuk tei kumna lungclou tuang kaganv ni peyna nai the. Mi tuang Bible bam zauc na zauc kei bi ganv khou, taw lungc bammei baanv tuang panty khou, Ravguangc khang rui twna nai bammei kaguay ai ganv the twna ganv patlou lana, Poubauhmei khang rui twna kat pat lana bam bammei nunc ta, Ravguangc rui na kum nina re, nang sw bammei tei chum the twmei tuang, pianloumei tuang, nang tat patmei tei ai pian the twna comment swloumei tuang Bible bam e. Nangniw khang nim bammei khou rui na taw thumei nimmei sw ru, sw khang rui na guang tho twna, athei lay tho twna kaw e. Kathei lay khang kawmei ganv khou, James le John ni twna, kapu Zebedee le na hi lungc khou, siak ra lana, duitin khou dungcna bammei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang lana, athei lay tho, ai nangniw ta meic nimmei tiswlou puni the twna sapui ganv khou hei, Ravguangc tuang latkaeng hylouna naimei, kaniw tuang siak tei ganv keylou du the, kaniw tuang hi tei ganvlou du the, kapu ta ganvlou du the. Dik mak rui Jisu thei lay the twmei tuang Bible bam pa tow e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na, Ravguangc rui na, mi tuang baanv khou bam bammei meic nunc tei hei kaziap kasiamh khang, guangcdic tuang cham tei dinc pat khang, meic kagi naipui zaeng khou rui na guang thu, nang aziap sw tho twna kaw pui ganv khou, ziap ganglou kaneimei hei paduk padukna kaniw tuang naimei guay tei ganvlou lana, Poubauhmei Ravguangc pam guang, ai apu ta baih karey ni he twna mipu ta rui sa khou, theihmei tu thu theihmei nunc rui baih kan di tho, nang thu Ravguangc guangcdic cham dinc ta tho twna Jisu rui samei hei, nang pu ta zian ni e twna samei tuang Bible bam bam de. Kummei ki, aniu tuang lungning ta challenge sw tuang e. Aniu rui thuk e twna lana bammei tei hei challenge sw tuang e, khaeng tuang e. Ata khang suang ram baihmei khat tei thukmei nai ta di hei twmei tuang question de. Nang lungning tei nang na kahaw liang sinna bammei, karuh liang khou louna bammei puat tei tabui cho? Zip thau pu ningtow, zip kei pu ningtow, tapat pu ningtow, guang pu ningtow twna bammei, nang lungning khou muh kei dat ngam mak bammei, nang khang mi khat tei thu, akhang nai ra ti, hei ti ti twna kakhatna bammei, nang lungning sing khou rui na thuk nimei puat tei twna kakhatna bammei tei tabui tu cho twna Poubauhmei Jisu rui challenge sw, mi tei akhang suang dai tina cho, akhang suang mi tei rui na thuk tina cho, value nai tina cho twmei tuang challenge swmei tuang e. Kummei zaeng khou cultural tuang commitment achu nai bam sini, guangcdic tuang taanv tuang guang kani tei thu, mi kaguay tei hei nang le ai ganv pat ngammei maansei akhat tei aniu sw kage nai. Ravguangc rui nang ta kaw kan the tw di thu, Ravguangc rui nang ta kaw kan the tw di thu, delay ti sw da ri thu, tinian da ri tho. Kummei ki Ravguangc rui nang ta kaw twmei ganv, ai bam the twna tapat ngammei, nang bam na khang kaikhunc kakhat na mak, Ravguangc nang tuang calling tei de thuk liangmei twna kakhatna tapat khang kage nai. Paul tei hei, Apostle Paul tei hei Damascus saeng khou, kamei hei Damascus kai na lwmloumei guay ta nim ni the tana bammei guang khou, Ravguangc rui kata kaw rap twbi ganv khou, Jerusalem han na dat lana kakai kaikhunhmei guay la ariu dat lana, kaphian dat lana, tabui sw dat lana, kamei Ravguangc tuang gaychamv dinc ta dat khang ta ning dat mak khe. Damascus tat khang tat kamei tei, Damascus kai tang mak khou rui lunghlaic the, Damascus khou Ravguangc tuang latkaeng e twmei tei tho. Sa hei Ravguangc tuang calling hei urgent de. Nian kai dat mak khe. Aniu tuang lungning khou, sa hei 59, 60 nilouna bammei pu tuang lungning khou nai bammei tei kumna na rap rap na, Ravguangc tuang calling tei thu phang the, nang rui thu kaziap sw kaw the kummei ki, ai taw thuilou bammei khatna nai de, mi khat rui silou rey lana guang ni di e twna sana bammei tuang puat akhat swna bammei khou hei, sei Ravguangc rui kata challenge sw, nang ta ai rui na guangcdic cham dinc kaw, nang ta guangcdic cham dinc kawna bammei guay, nang pu thei ta bai nimei kei rui na thuk ni twna kakhat na nuh khe. Meic nunc ding khou rui nang ta ai rui khuay pat tuang de the, aziap sw khang galou thu, James le John kumna nang pu la nunc ta, nang tuang profession tei galou thu, guang thu guay pu sinna thei zauc kri dat lamei tei thu, Ravguangc guangcdic khang biuhmei ram e, nang biuhmei ram e twmei Poubauhmei Jisu rui na samei khou hei, mpeyna kha rut sw e cho, mei lungning kabiu e cho, mei lat gaymaimei vocabulary sinsw nuh cho twna tu kakhat e. Aniu tuang Ruangmei tuang church khou taw khou swna tatna bammei hei, pastor khang, evangelist khang, missionary khang kaw e tw the. Aniu mi tuang calling tei leaders nunc kari guang e tw the. Aniu khou katupna kadai swna pastor nunc rui sw sa daumei tw cho tw the. Mata khat kaganv tiilou o. Ai Ravguangc na ningmei na ningmei rap mak ni twmei hei, ai rav kalumna huayney ni twna samei phaan khang, khwan khat tu ho, ai anow le akai kaikhunmei guay le mata ka kariu lana kaphian rey ni, chara guay ta kawna kaphian ni he twna sa la ra tuang. Ravguangc tuang calling thu nang kai chara guay ta kaw tuang mak ki, nang pui nang pu ta kaw tuang mak ki, Ravguangc rui kawmei tu nang ta di ki, nang tuang calling tei nang rui kalum thaymei tei thu, akumhna nang yes daw nina, nang phaan nang pui nang pu rui daw nina, nang chana nunc rui daw nina, nang khou convince sw rey ni de. Puipu khou guangna ra ne twmei tu kaimei kummei ki thu, puipu ni nu ne twmei tei sa kan e tei thu, nang tuang calling khou nang clear sw so. Tang ta khang Ravguangc na ta khou kaw the twmei hei, back backmei mak lan cho twmei tuang question ni nai e twna ai sa ta lou tuang tiu. Akai kaikhunmei guay le kaphian ni, kadilou ni he twna sa na bammei nang na se tuang diu e. Ravguangc ta challenge rui kalam thu, tui zaeng sw tei, kamei kat pa ngam makmei puat khat kalum khou khat nai. Khrista khang ganv pa ngam makmei puat khat kamei kalum khou khat nai bam de. Jisu thei lay ni the twmei tu kamei sa the kummei ki, lay nimei ram lay e, Jisu nang rui ningmei thiak khou tei ai nang thei lay bam e, ai rui ningmei thiak khou nang thei lay bam de. Jisu nang rui ningmei thiak khou nang rui ta kaw bammei ki, nang rui ningmei thiak khou ai nang thei lay bam e, ai nang ningmei thiak khou Jisu nang ziap lay sw e. Guangmei Ravguangc mi tei condemn sw e. Jisu ziap sw e tei thu, aniu rui ningmei tei, kamei rui ningmei tei, Poubauhmei Jisu Khrista ziap the twna sa bammei kiu, priority hei Ravguangc guangcdic tidai pat khang, Jisu ta tipian khang, Ravguangc ta tipian khang, kaguangcdic tuang sam gaymei tip khang twmei hei nang tuang priority di ta. Ravguangc mi ti khang sw thuk baihmei, baihmei khat nai bammei. Ravguangc e tu kham diangmei ziap ti kumna, Jisu ziap tu sw ni the ki, decision lam na bam, kalang pana bam, thang ni gay ni kum, thang ni gay ni kum twna, lungning kanei pana bammei, perplex swna bammei, confuse swna bammei tuang Christian ti, sa ti swna bam tuang, aniu rana mi ni khang tei ni. Kaman thukmei, thukmei puat kaguay hei kaman nai e. Kung liang thuk liangmei kaman ti, Poubauhmei Ravguangc rui sei aniu ta kaw e. Thuk liang kung liangmei tuang puat kiu, Jisu rui na kaziap sw khang kawmei invitation ni de. Mi tuang invitation khang sw daihmei invitation nai dat mak khe. Kaziap sw khang kawmei tei rui na, baihmei tuang ram kaw sw dai tat ta kaw tat the mi khang kiu, sei aniu yes twna sw rap le, daw kei ngammei tuang pumtan de aniu sei nai thu so twna ready di ta twna sei aniu na swloumei kaguay, Ravguangc ndai sw kaniw mata khat kaniw kailou tei ai khwan.